Ya Imamal Mujahidin. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Shadaqallahul 'azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Mu'ari. Ajunan sè molja Kiai Marzuki. Ajunan sè molja Kiai Winardi. Bân sadhâjâ para kiai sè laèn nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'dhim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa Dhâng-Ghedhâng, Yang Mulia Bapak Muhammad Tamyiz beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir Dhâri jamaah Masjid Al-Mubarak otabâ sadhâjâ sè dhâri sekitar dhâng-ghedhâng sè sa'at mangkèn hadir è ka'dinto meskipun dhâri tempat sè jhâu. Dâ' ka sadhâjâna ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama ngèrèng, kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dhâlem kabâdâ'ân sehat, dhâlem kabâdâ'ân alako to'at, è tempat sè tempat ka'dinto palèng bhâghussa tempat è bhumè, èngghi ka'dinto masjid. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para ghuru, para alim, para ulama. È acara sè sanget saè èngghi ka'dinto adzikkir bân maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ'â apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn ka'dinto èpadhâddhiyâ lan-jhâlân bân parantara kaulâ bân ajunan pagghun apolong sampè' ka akhèrat. Sadhâjâ sè hadir bân sadhâjâ sè ro'-noro', sadhâjâ sè long-nolongin, sadhâjâ sè ngarèna dâ' kasuksessa acara malem mangkèn mandhâr èpatekka hajhât dhunnya, tekka hajhât akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè sakèng moljâna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ka'dinto apolong, tadâ' laèn tojjhuwânna, kèng onto' nampa'aghi parasa'an lebur, parasa'an senneng, parasa'an bhungana kaulâ ajunan, dâ' ka sèttong makhlok sè asmana terkennal è langngè' kalabân asma Ahmad, terkennal è bhumè kalabân asma Muhammad. Sè ta' pernah bâdâ sabellumma orèng lebur dâ' ka orèng tanpa nèngalè salèra, alebbi'i dâ' ka pangaleburra dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè kaulâ bân ajunan ta' toman onèng kadhi napa salèrana. Kaulâ bân ajunan kèng mèreng carètana. Tapè, meskipun coma carèta sè èpèrengngaghi, pangaleburra kaulâ bân ajunan alebbiyân dâ' ka pangaleburra sè laèn. Mon bânnè kèng marghâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, ta' kèra apolong sampè' bânnya' orèng malem mangkèn kadhi ka'dinto. Samoghâ'â ghâtè bân sadhâjâ parjuwangan kaulâ ajunan malem mangkèn dhâddhiyâ parantara kaulâ bân ajunan èsafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ bâdâ'â tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, mandhâr bâdâ'â è bâbâna bhendherana Ghustè Kanjeng Nabi, berwarna biru kehijau-hijauan bertuliskan La ilaha illallah. Ketika bâdâ è bâbâna bhendherana Ghustè Kanjeng Nabi, sè laèn panas, kaulâ bân ajunan ta' kèra panas. Sè laèn dhâlem kabâdâ'ân nyèksa, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyèksa. Sè laèn dhâlem kabâdâ'ân sossa, kaulâ bân ajunan dhâlem kabâdâ'ân jembhâr bân bhunga. Samoghâ'â saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saamponna Nabi Muhammad hijrah dâ' ka Madinah, Nabi Muhammad ka'dinto èlahèrraghi è Mekkah. Tapè Nabi Muhammad nèka pas hijrah dâ' ka Madinah. Dâri Mekkah Madinah nèka parjhâlânan sekitar 600 kiloan. Kèra-kèra sekitar Jakarta Semarang. Alhamdulillah, padâ ta' taona Semarang bân ka Jakartana, yâ. Sè neggu' mik padâ. Ka Jakartana toman dâpa', kèng ta' toman ngokor. Jadi, kalau ingin tahu berapa jauhnya Mekkah dengan Madinah, persis padâ bân jhâuna Jakarta bân Semarang. Ta' parcajâ? Okor. Mon lo' parcajâ, ghulâ parcajâ, enjâ' ta' nyarè lako. Bapak Ibu hadirin, Nabi Muhammad hijrah. Ketika nyampe di kota Madinah, ada orang yang menyambut Nabi Muhammad, orang yang menyambut itu namanya sahabat Ansor. Èkoca' Ansor polana sè nolongin orang-orang yang datang dari Mekkah bersama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diikuti oleh orang-orang sahabat dari Mekkah. Orèng sè ngèrèng Kanjeng Nabi nèka èkoca' sahabat Muhajir, orèng-orèng sè hijrah. Èsambut kalabân sahabat Ansor. Sahabat Ansor nèka bahkan bâkto nèka romana èampongngaghi dâ' ka sahabat Muhajir. Bânnè coma roma, bahkan sè andi' binè empa' ètellak duwâ' èbâghi ka sahabat Muhajir. Sakèng dâri èstona, sakèng dâri bhâghussa. È dhâng-ghedhâng, insyaallah ta' kèra, Ka', jhâ' bâdâ'â bisa nambâ, pas sè bâdâ èbâghi orèng. Nabi Muhammad nyampe ke kota Madinah itu ada dua yang dibangun pertama kali oleh Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad melaksanakan tugas-tugas yang lain, ada dua hal, bâdâ duwâ' bhârâng sè èbângon ca'èpon ahli sejarah. Ponapa sè duwâ' sè èbângon bi' Kanjeng Nabi? Sè partama, Nabi Muhammad ka'dinto langsung abângon masjid, hadirin. Makanya sampai terkenal ada masjid namanya Masjid Quba. Nabi Muhammad nyampe ke Madinah, pertama kali dibangun oleh Nabi Muhammad masjid. Aponapa mè' masjid? Sè partama, masjid ka'dinto merupakan simbol, merupakan tandhâ katakwaan kaulâ ajunan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, Masjid Al-Mubarak, ghântheng rajâ luar biasa. Ka'dinto terbangun, hadirin, kalabân dana masyarakat. Ka'dinto sombhângan, ajunan sè nyombhâng ka masjid romana belum tentu rajâ padâ bân masjid. Kèng makè romana ta' rajâ bân masjid, ajunan nyombhâng sampè' masjid rajâna kadhi ka'dinto. Untuk ponapa? Karna kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' pangayakin bahwa ponapa sè èsombhângngaghi dâ' ka masjid ka'dinto, ghu'-lagghu' bhâkal abâli dâ' ka ajunan, dhâddhi sowarghâna ajunan è akhèrat. Abângon masjid merupakan sala sèttong bentuk kaulâ bân ajunan iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sadhâjâ sè ro'-noro' ka pembangunan masjid nèka lambâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès asmana è sowarghâ, bân ajunan èghâbâyyaghi roma è sowarghâna Allah. Karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man bana masjidan buniya lahu baitan fil jannah." Pasèra orèng sè abângon masjid, maka èghâbâyyaghi roma è sowarghâ. Napa maksodda èghâbâyyaghi roma è sowarghâ? Orèng sè rok-ngèrok, orèng sè long-nolong dâ' ka pembangunan masjid, ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ. Mè' maso' sowarghâ, karna è sowarghâ ampon bâdâ romana. Ta' mungkin romana bâdâ orèngnga tadâ', karna bânnè è dhâng-ghedhâng sowarghâ nèka osom roma ngarong. Ta' mon è kanto bânnya' roma adâ' essèna. Bhunten, è sowarghâ nèka mon bâdâ romana pastè bâdâ essèna. Romana nèka ta' padâ bân roma kanto, hadirin. È sowarghâ ka'dinto roma bâdâ sè atingkat 10, bâdâ sè atingkat 70, bâdâ sè atingkat 100. Tingkat sè bâbâ bâtho' kamarra bâdâ 70. 70 kamar nèka tiyap sèttong kamar bâdâ 70 kasor. 70 kasor nèka tiyap sèttong kasor aèssè bidadari. Ha, ghellâ'. Cocok rèya, ko. Bayangkan, mon pas 70 kalè 10, ta' la 700 bidadari. Abu, mon sampè' 700 bidadari, Ka', pas jâ apa sè masang sè lebbâr, mara? Wah. Timbul pertanyaan, kalau laki-laki mendapatkan bidadari, manabi rèng binè' ollè napa? Bidadari. Kenapa ulama menjawab, anapa ketika abahas sowarghâ nèka ma' rèng lakè' pastè èberri'in bidadari? Karena sanèka, setiap manossa ka'dinto alako to'at, maka balasannya sesuai apa yang sampèyan kehendaki. "Wa lahum fiha ma tashtahil anfus." Sè bâdâ è sowarghâ nèka parkara sè palèng èkalèburi sampèyan. Anapa mon abahas sowarghâ ka rèng lakè' mè' ghubâlâ, sampèyan bhâkal èberri' bidadari? Kèng mon rèng binè' adâ', sampèyan kor ibâdâ bhâkal èberri' bidadara. Ma' ta' padâ, hadirin. Anapa? Karna lakar cenderung bur-lèburrâ rèng lakè' nèka orèng binè'. Èngghi. Lakèna sapa rè, Bu? Bahaya rè. Rèng lakè' nèka bur-lèburrâ orèng rèng lakè' nèka napa'a saos. Mon dhâ-padhâ èpakon mèlè essèna dhunnya nèka, napa'a saos. Pastè pèlèyan partama nèka rèng binè'. Ta' langkong. Nèka ghulâ akandhâ untuk standar, ghi. Mon omor 90 ta' maso' ka daftar nèka. Karna mon omor 90, omor 100, 120 nèka kan kerso' pon. Wah, ker-ker ta' maso' èko. Soro molè kadâ' rè, Ka', nèka. Dhâddhi, ghulâ nèka akantha yang umuran standar. Ternyata ketika standar nèka bur-lebburna orèng lakè' nèka rèng binè' la, Ka'. Mangkana jhâ' ghetton, Bu'. Mon bi' lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' raddhin, atolè, lebbur. Nèka memang sifat yang telah Allah berikan kepada naluri laki-laki, bur-lebburna rèng lakè' nèka orèng binè'. Maka lambâ' sampè' bâdâ lagu, "Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin." Jhâ' akopa' toko topa' ka lakèna kakè, Bu'. Bu, ma' akopa' kakè. Arè bâjâna sè lakè' sè akopa'. Ter salamet ta' ènggi, Bu'? Sementara, pon, dhâddhi rèng lakè' nèka bur-lebburna lakar rèng binè'. Sapora, sapora. Sapora. Mangkana è dhâlem Islam ta' langkong. Rèng lakè' nèka kan èollèyaghi abinè empa', ta' ènggi? Kèng ta' langkong, nèka coma ollè. Kalau ayatnya, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mon sampèyan tako' ta' adil, sèttong bhâi cokop. Empa' nèka coma ollè, bânnè èsoro. Sè èsoro, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mon kobâtèr tako' ta' adil, fawahidah, sèttong bhâi. Abu, mon mèkkèr ayat nèka, Ka', mon kalompo' ghulâ bân sampèyan nèka ta' bisa adil, Ka'. Sapora, mon kalompo' kèyaè ta' onèng ghulâ rèng onèng èlmona kassa. Yâ, mon kalompo' ghulâ bân sampèyan malarat adil nèka, malarat adil nèka. Apa sampèyan nyaku ghâmpang abinè duwâ'? Èngghi è kanto nyaman, sènga' budiyân potton. Ngaghellâ' bu-kembuk, jâ. Lha, jâ' akopa' kakè, Bu'. Akopa'. Lha, iyâ, dâ' iyâ. Sè lo' akopa' jâ berarti ta' èman makè lakèna abinè polè, berarti. Ghellâ' bâjâna rèng lakè' empèyan sè akopa', bâjâna empèyan akopa', empèyan ta' akopa'. Jadi, naluri laki-laki itu pasti perempuan, hadirin. Secara standar, mangkana rèng lakè' mon alako ibadah, sè èghâbây bâl-ombân è sowarghâ ka'dinto yang dicanang-canangkan hurul ain, bidadari. Kèng mon rèng binè', mon rèng binè' ka'dinto, bânnè rèng lakè' bur-lebburna. Napa? Pèssè. Ngala' ghellâ' ro, Ka', Jo. Èngghi. Rèng lakè' nèka bur-lebburna, rèng binè' nèka bur-lebburna dhunnya. Pèssè, emmas, mobil, roma rajâ, ghellâng, kalambhi. Nah. Iyâ, jhâ' teppa' jâ, Ka'. Apa, jhâ' mon kadhungnga kandhâ kalambhi bân kancana, jhâ' 3 jam ta' anyabâ sakalè. Marè mellè kalambhi, messen, è kotak keranjang kuning. Wah, ko'. Pas ollè, abu. Arè, Lè', tang kalambhi engko' sè messen ghellâ', Lè'. Dhâdhâng bunana bâk cocok, Lè', bi' ko' nèko HP kapan dâteng pa' ta' patè sèpa' ka ko'. Coman jhâ' marè bhâjâr, Lè', bi' ko' nèghin kala' èpabâli ta' èbâghi. Yâ kala' padâ remma polè, Lè', coman kan ta' patè cocok, jhâ' tang kolè' bân ta' patè konèng sè mojelleng. Coman jhâ' kan konèng. Lha ma' akopa' arè kakè sè èkoca' rè, Bu'. Makanya ketika berbicara laki-laki masuk surga, yang menjadi iming-iming itu adalah perempuan, hurul ain, bidadari. Kèng mon rèng binè' sè bhâghus, maka di surga itu disediakan berlian, disediakan perhiasan. Makana rèng binè' nèka sè èghâbây bâl-ombâl, mon bâdâ rèng binè' pas ikhlas, lakèna abinè polè, budiyân èberri'in pajung emmas. Ana mè' ta' èberri'in bidadara bhâi. Bâkal iyâ, anapa? Rèng binè' bur-lebburna emmas. Sampèyan mon atokar bân binèna, Ka'? Sampèyan ngoca' tello keccap, pas sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Ompama, sampèyan nyarè roko', "Dimma roko', Lè'?" "Enjâ' kakè, Ka', jhâ' karo roko', panaghi engko' sertifikat kèng ta' mella' bikinna mata." Tèngghu rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, dimma ra-korra, dimma bâ-komba panaghi engko' kèng ta' mella', yâ kerrèna rèng binè' dâpor jhâ' ka bâdâ ka tèmor kalo. Ella, jhâ' akopa', kakè sè èkoca' rè, Bu'. Pala ko' padâ. Rèng binè' mon la ghighir sanèka ta' ambu sakalè, Ka'. Sampèyan jhâ' sambhidhi, mon èsambhidhi, nomer tung sampèyan ta' kèra mennang, nomer duwâ' ta' kèra marè juwâ. Carana rèng binè' maambu mon ghighir dâ' remma, sanèka. Ambu, mayu ka tokona emmas. Adhu, cocok cara marè ko. Pokok mon sampèyan atokar bân sè binè', sampèyan tèpon adhâbu pas sè binè', ambu makalowar granat. Ta' osa jâwâb bi' sampèyan, karna mon èsambit jân lanjhâng, bân ta' kèra mennang. Karna nèka mon kadhung atokar, mon ta' mangkèn mon sè èkaoca', ollè 10 taon rowa congkè' polè. Lha, carana sèttong, mon lagi entet-entet, "Ambu, ayo ka tokona emmas." Mon ta' asalènan, iyâ. Ah, asalènan, asalènan. Ta' kalambhiyân idhâng kacè'. Ghuncèng ghibâ sapèdana, Ka'. Terros ghibâ ka Sumenep kottha, ka tokona emmas. Dâpa' ka tokona emmas, tanya'aghi, "Dinna' tokona emmas, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Iyâ, mayu molè." Sè ngajhâk mellè emmas sapa, Bu? Jhâ' kè ngajhâk entar ka tokona emmas. Iyâ, bi' sapa soro noro'? Oddhiyaghi, Ka', oddhiyaghi, Ka'. Sanèka sampèyan, ghibâ ka tokona emmas, jhâ' mellèyaghi ghibâ molè polè. Insyaallah, 4 bulân ta' èberri' sampèyan, Ka'. Apa nè kènè' aghellâ' kakè? Jhâ' kènè' buntu' bân sak pamolè, Ka', jâ, Ka'. Nè kènè' kakè jhâ' ta' tao pas ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ketika laki-laki berbuat baik, pasti embel-embelnya hurul ain. Tapi kalau perempuan yang berbuat baik, embel-embelnya adalah perhiasan. Apa napa? Rèng lakè' cenderung sè bâdâ è pèkkèranna nèka rèng binè', sementara rèng binè' bhunten, Ka'. Rèng binè' nèka cenderung sè bâdâ è pèkkèranna nèka dhunnya. Perhiasan, emmas, pèssè, angghuyan, tèngghu neng kètab. Mon rèng binè' alako bhâghus, akan disediakan kalung-kalung intan yang terbuat. Sanèka, Ka'. Anapa? Lakar bur-lebunna rèng binè' nèka sesuatu yang berkaitan kalabân harta. Cuman buk aslina sampèyan ta' osa kèra-pèkkèran. Lakèna sampèyan nèka lho, kor sampèyan ghu'-lagghu' padâ maso' sowarghâ, sè lakè' maso' sowarghâ, sampèyan bhâkal dhâddhi rato, sè lakè' bhâkal dhâddhi rajâ. Bidadari sè koca' aèbuwân ghellâ' kassa' coma sebagai dayang. Sampèyan nèka 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Amin, ko, Bu. Allah, cengngeng. Èwa-duwâ'aghi mè' cè' dhâjâna kakè, Bu. Sampèyan nèka budiyân lebbi raddhin, bukan cuma dua kali, bukan cuma tiga kali, ca'èpon ulama. Orèng binè' sè èghibâ matè bi' sè lakè', pagghun dhâddhi jhudhu sampè' ka sowarghâ, maka orèng binè' sè maso' sowarghâ ka'dinto bhâkal dhâddhi rato è sowarghâ, sè lakè' dhâddhi rajâ è sowarghâ, sampèyan ka'dinto 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Pas enga' apa raddhinna sampèyan budiyân? Mangkana sè lakè' nèka ta' osa tako' èkala' bidadari. Jhâ' la sampèyan 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Padahal bidadari nèka mangkèn ca'èpon ulama, jhâ' sakènga obu'na ngetto, obu'na mowana jhâ' patao, obu'na paghâgghâr ka dhâng-ghedhâng sèttong, rèng sè andi' binè nèka kaloppaè binèna. Enga' apa bidadari nèka? Ta' onèng makè, ta' onèng kèya makè kaulâ, Bu. Yâ, enjâ' toko'na ghu marè amon-temmon bi' sampèyan. Jhâ' bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna, hadirin, sampè' naradhâng ca'èpon. Mon bidadari acopa ka tasè', aèng tasè' ta' accèn dhâddhi tabâr. Bidadari nèka mon ngènom aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ peddhâng sakèng dhâri potèna, sakèng dhâri bersèna. Percis bân paraban dhâng-ghedhâng rèya. Mon pas aèng dhâri colo' sè aghili ka bâbâ peddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilan, yâ. Terbos. Bânnè terbos, tembus. Ngelili. Dhâddhi mon bidadari mangkèn, hadirin, ca'èpon sampè' naradhâng. Bahkan bidadari nèka obu'na ngetto' nèka lho, obu'na pakaton ka sampèyan, sampèyan loppa ka binè sè è dhunnya. Mon bidadari la ta' bisa èbâjângaghi, pas sampèyan budiyân ghi' 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Bu, paènga apa raddhin sampèyan budiyân, Bu? Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Kaulâ bân sampèyan mandhâr pagghuna ta' sapèsa kalabân kalowarghâna. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya lanjutkan. Jadi, Nabi Muhammad pertama kali ke Madinah, ka'dinto yang dibangun pertama kali oleh Nabi Muhammad adalah masjid. Apa-napa mè' masjid? Sè pertama, masjid adalah simbol ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bânnè kèng ngangghuy takwa, bânnè ngangghuy iman, bu, kaulâ bân sampèyan ta' kèra abângon dhâghângnga nèka, Ka'. Nèka miliaran, Ka'. Miliaran nèka. Ma' bisa ta' èman nyombhâng sampèyan. Alako sampèyan lako masjid nèka ta' èbâjâr, bhender? Mowang bâkto, ma' parlo. Iman kaulâ bân ajunan, bânnè parlo dhunnya, tapè kaulâ bân ajunan parlo akhèrat. Orèng sè ro'-noro' ka masjid nèka budiyân bhâkal èghibâ masjid, bhâkal èbângonnaghi roma è sowarghâ, bhâkal salamet dhâri naraka. Shiratal mustaqim. Orèng sè toman nyombhâng ka masjid, budiyân nompa' masjid. Sè laèn adhârâ', bâdâ sè tolghâs sokona, bâdâ dâpa' ghântengnga ghâgghâr. Tapè orèng sè aghâbây masjid nèka ta' osa adhârâ' nompa' masjid budiyân. Dhâddhi masjid ghu-lagghu' bhâkal ngambâ' sampèyan. Amin. Allahumma. Neng è bun dimmana? Ya, tergantung sombhânganna, Ka'. Ya kan ta' padâ sombhânganna, èpapadâ'â dâ' ya. Mon nyombhâng 1 juta jhâ' neng paimaman rowa. Mon nyombhâng 500 neng è tengnga. Mon 100, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng, ya. Èngghi, mon 20.000, asanappel ka pang-pang rè. Mon masang 2.000 rowa, nèngkong dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jâ. Masjiddhâ mangkat, ghâgghâr ajumpalèt ka bâbâ rè. Jhâ' 2.000, Ka'. Bhunten, makè 2.000 padâ salamet, èngghi, Ka'? Amin, Allahumma amin. Ma' padâ salamet, ya èngghi jhâ' kamampowan ta' padâ, Ka'. Mon pas èsoro nyombhâng 1 juta kabbhi kan soghina orèng ta' padâ, èngghi? Ta' padâ. Dhâddhi sè masang bânnya' bisa bânnya', torè pabânnya'. Sè ta' bisa masang bânnya' maghi dhiddhi' sè pentèng masang. Ta' bisa masang pèssè, ya nyabbhur lako. Ta' bisa alako, ya nyombhâng ngarèna. Ta' bisa ngarèna, ya nyombhâng ngakan dâ' enna' tempona alako rowa. Lo apa, ya pala tadâ' polè. Alakowa gheddur. Ngarèna'a ta' tao. Dinah nyombhâng ngakan, kor jhâ' rok-ngèrok, bâdâ tor kadhâng pèssè ta' aberri', lako ta' alako. Ta' nolongè mèkkèr lakona orèng sala kabbhi. Nyombhâng manglo bâdâ, kan? Cangko', Cong, tempat jâ bânnè dâ' iyâ, Cong, ajâ. Bun bârâ'. Dâ' jâ kodhu dâ' iyâ dhiddhi' jâ. La pas sè è dâjâ jâ padâ iyâ. La pas potèr ka lao' polè. Dhâggi' sè è bârâ' jâ bâru. Sapa mangkoro dâ' iyâ sè lo' tao, kan? Jhâ' mèkkèrè buwi tokang. Artèna, pala ta' bisa nyombhâng mabhâghus, ya jhâ' rok-ngèrok majhubâ'. La du'aaghi bhâi dâri roma. Ma'lè padâ saè. Dhâr padâ salamet. Dhâr padâ bhâjjhrâ. Kenapa kok masjid yang dibangun Nabi Muhammad pertama kali? Masjid ka'dinto merupakan simbol, masjid ka'dinto merupakan tandhâ kaulâ bân ajunan tako' dâ' Ghustè. Makana ca'èpon Allah, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." "Innama ya'muru masajidallah," angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid Allah. "Man amana billah." Mon bânnè kèng iman, haram ta' kèra bângon masjid. Napa jhâ' sampèyan rogi bângon masjid nèka? Ta' ngo' nyombhângnga, ta' ngo' sampèyan andi' modal sabâ' ka toko. Ma' sabâ' ka masjid, jhâ' tadâ' sè abâli ka sampèyan. Rogi sampèyan. Bânnè urusan ontong dhunnya, ontong akhèrat. Nèka sè èkoca' "Man amana billah wal yaumil akhir." Tandhâ kaulâ bân ajunan parcajâ dâ' ka arè akhèr, parcajâ jhâ' bâdâ akhèrat, parcajâ jhâ' bâdâ sowarghâ, parcajâ jhâ' bâdâ sirat, parcajâ jhâ' bâdâ mizan, parcajâ jhâ' bâdâ hisab. Mè' nyombhâng ka masjid, ta' èman ka pèssèna tè. Budiyân bhâkal abâli ka engko', Cong. Satèya engko' rè aslina kèng nabung onto' engko' dhibi'. Ma' nyombhâng ka masjid, mon bânnè kèng iman ka akhèrat. Anu napa, hadirin, kaulâ bân sampèyan? Sampèyan nèka sè hadir parcajâ kabbhi jhâ' bâdâ matè, parcajâ jhâ' bâdâ Mungkar Nakir, parcajâ jhâ' bâdâ sowarghâ, padahal ghâmbhârrâ ta' toman tao, padahal orèng sè toman dâpa' ka akhèrat tadâ' sè abâli onto' ètanya'aghi. Bâdâ orèng sè matè abâli polè? Adâ', Ka', adâ' rèng matè odi' polè. Adâ'. Kaulâ toman mangghi neng keterangan, Mon bâdâ orèng matè pas odi' polè, yang istilahnya mati suri, itu sebagian ulama fikih berpendapat, kassa' aslina bânnè matè. Ghi' ta' matè kassa'. Adâ' carètana rèng matè odi', adâ'. Karo kèng dhâng-ghedhâng rè kapan matè pas dhâggi' odi' polè. Eh, malaèkat sala nyabut, kè, èko. È dimma bâdâ malaèkat kalèro nyabut? "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka pastè ngalako pakonna Allah. Ta' mungkin bi' Allah ghâbây en-maènan marè ècabut, soro cabut, pabâli polè. Hadirin. Terros sè matè odi' polè kassa'. Ulama fikih adhâbu, yang versi ka'dinto, nèka bânnè matè, ghi' ta' matè kassa', Ka'. Kèng karo tabu' la ta' anyabâ, ket-tekket la ta', ket-tekket colo', tek-kettek la ta' aghuli. Iyâ, mon ket-tekket ta' aghuli kan bahaya. Gak bahaya, ta? Kèng tek-kettek la ta' aghuli, tabu' la ta' anyabâ. Sanèka mangkana ca'èpon Imam Hatim Al-Asom, mon bâdâ mayyit nèka èpakon rabâdhi, tajhizul mayyit, sonnat dhuli rabâdhi mon bâdâ orèng matè, idza mata, mon jelas matè. Mon ta' jelas matè, jhâ' kor pandi'i tako' jâgâ polè. È Tabiru lambâ' bâdâ carètana. Mè' la dhuli èghibâ ka tanèyan, sèram dhi sokona, napa nè sèram mowana pas mella' dâ' iyâ. Kapan mella' pas ngoca', "Kemma karèna tajin ghellâ' ro, Cong." Dhâddhi, mon è rabâdhâna pajelas matè ghâllu. Ca'èpon rèng dhâng-ghedhâng, èpandi'na lè, iyâ, matè, matè, yâ. Ma' ètemmo, nganyep, Bu', cellep, èko. Tokang nè'-binè' nèka èraghâ mon bi' embu' rèya. Mon cellep berarti matè. Mon anga', nah iyâ, kor la tao bhâi. Mayyit. Ca' ghellâ' kakè. Adi bina kana ila ghellâ' ko' nyengghu kancana saja dâ' mabulan nè'-kènè' kèya kona. Ko' nyengghu sakanca'an bân kakè ko' ya. Bahaya, la ongghu na-kana. Nè'-kènè' nyengghu kancana ghulâ. Aku tanggi, jhâ' ghulâ. Ghulâ mon dâteng ka pangajiân, mon sè wa-towa ro, neng-enneng dâ' iyâ manjheng. Jhâ' cang sampèyan ghulâ ustad, ètemmo nè'-kènè'. Ayo colè lajângan ya, dâ' nèka bâdâ katèmo. Cang na'-kana' tang kancè attas rèng. Ghulâ mon pangajiân TK ro ghulâ ceramah, acara TK imtihanan ngonjhâng ghulâ, ghulâ ceramah. Abbhu, paha ghâjâ' ka attas, di. Bi' na'-kana' nyengghu siswa anyar ko' ngara. Bo, ko' maghi dhâddhi kèyaè mon nè'-kènè' ko' adâ'. Dâ' di-mandina sakalè. Ghulâ kaonjhângan ka Pasongsongan, ghulâ nyetir dhibi', pas èambâ bi' Banser. Mobilla kèyaè. Èngghi ko' bi' ghulâ. Pas èjhelling dâlem. È kemma kèyaèna ko'. Oja' entapo ka ngara ko' bi' ghulâ. Makè nè'-kènè' mon ghântheng nga' rè kan. Allahumma sholli ala Muhammad. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة. Orèng sè abângon masjid nèka pastè abhâjâng, Ka'. Adâ' rèng bângon masjid nèka ta' abhâjâng. Bhender. Tèngghu sampèyan sè long-nolongè masjid nèka pastè orèng sè ahli abhâjâng è dâlem rè-saarèna. Orèng mon ta' abhâjâng ta' kèra long-nolongè ka masjid. Yâ jhâ' masjid tempat ta' abhâjâng. Masa aghâbây-ghâbây pan marèna dhâddhi pas ta' entara ka masjid. Rèken nyaghep katèl rèken. Sè aghâbâyâ semangat, kapan dhâddhi adâ' ghellem nompa'. Mangkana ca'èpon Kè Sattar lambâ', ghulâ ghi' enga' dhâbuna Kè Sattar, "Torè pasemma' ka masjid, pasemma', dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', pola po'-capo' èkarobbhui lèkè'." Dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Pasti beriman. Orèng-orèng sè ajâgâ entar ka masjid ka'dinto dapat keistimewaan, hadirin. Dulu ada sahabat namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau itu buta. Sahabatta Kanjeng Nabi sè seppo, buta. Nèka asmana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau ka'dinto tokang adzan sobbhuna Ghustè Kanjeng Nabi. Makana lambâ' nèka sobbhu adzanna du kalè. Kalau yang adzan itu suaranya Bilal bin Rabah, berarti adzannya bukan subuh. Itu adalah adzan tahajjud. أشهد أن محمدا Muhammadar Rasulullah. Lah, kalau Bilal, berarti ini adzannya tahajud. Nanti kalau sudah adzannya Abdullah ibn Ummi Maktum, berarti ini subuh. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Kalau Abdullah ibnu Ummi Maktum yang adzan, waktunya subuh. Kalau Bilal bin Rabah yang adzan, waktunya salat tahajud. Mangkana bâdâ hadis, "Idza sami'a ahadakumun nida wal ina'u fi yadaihi fala yad'aha hatta yaqdi hajatahu minhu." Kalau sampèyan sedang memegang wadah, sampèyan tempona negghu' pèrèng, ternyata sampèyan pas ngèdhing adzan è masjid, maka sampèyan jhâ' sabâ' pèrèngnga sampè' sè è pèrèng ka'dinto èpatotok. Bi' orèng-orèng Islam di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka èghâbây dalil, mon bâdâ orèng asaor, ketika ngakana sanèka, nasè' la bâdâ è pèrèng, pas masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maka sè è pèrèng ollè kakan, sè ta' ollè mon nambâ polè. Wah, ongghuwân, Ka'. Nèka è Sumenep bâdâ, lho. Aliran seperti itu ada. Kèng ta' èkabâlâ'â nyamana, tako' ghulâ èokom. Dan beliau ta' èkabâlâ'â ghânèka, pon. Wah, è Bhângkalan bânnya'. Hadis sanèka sohè. Sèra sampèyan sè tempona negghu' pèrèng, ternyata masjid adzan, jhâ' sabâ', sampè' sampèyan nekkanè hajhât dâri pèrèngnga nèka. Dhâddhi, mon sè è pèrèngnga ollè paghemmet, kèng mon nambâ polè ta' ollè. Dhâddhi, makè adzan pagghun ollè ngakan. Nèka bâdâ hadis, ya. Hadis lakar bâdâ lakar. Hadis nèka bânnè untuk adzanna Abdullah ibnu Ummi Maktum, tapè untuk adzanna Bilal bin Rabah. Dhâddhi, mon Bilal bin Rabah adzan, ca'èpon Kanjeng Nabi, dhâ'âr patotok ta' napa. Karna bânnè sobbhu. Paham? Sanèka bânnè, pas sampèyan pas asaor, pas èpaghemmet, sè è kènto ollè, patadâ' sè è kanto ta' ollè, bâ. Mon dâ' iyâ, mayu kapan asaor ghu'-lagghu' asadhiyâ kacang sabudhâk. Ollè èpatadâ', sè pentèng ta' nambâ polè. Insyaallah asar marèna rèya. Bâ ta' èngghi, sè pentèng mon sè èbâddhâna ollè dhâ'âr, sè pentèng ta' ollè nambâ polè. Yâ sadhiyâ kacang, yâ sabudhâk la pagghu' ganggu. Makè kol 9 kakan. Bâ, ngakan ta' apasa-apasa, kè kan hadis ollè mon matadâ' sè èbâddhâ, sè ta' ollè mon nambâ polè. Yâ paghemmet. Insyaallah sambung ka maghrib ta' kèra apasa sakalè. Mangkana kodhu bâdâ sè ajellassaghi hadis nèka, Ka'. Padâ bi' hadis, "Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Orèng tokang adzan, sè tokang adzanna ta' èbhâjâr, nèka lè'èrra palèng lanjhâng arè kèyamat. Nèka parlo penjelasan. Mon patè èjellassaghi orèng tokang adzan lè'èrra lanjhâng, sè tokang adzan ambu kabbhi. Ambu kana' tako' dhâddhi bânnya', ngak, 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 dè. Sè èkoca' atwalu a'naqan yaumal qiyamah bânnè pas lè'èrra lanjhâng, tapè ta' kèra takellem è mahsyar. Sanèka. Karna è mahsyar nèka orèng takellem kaparlona dhibi', rèng tokang adzan ta' takellem. Apa-napa? Adzanna nèka bhâkal masalamet orèng sè tokang adzan. È mahsyar nèka tergantung amal, bânnè tergantung bhâdhân. Bânnè kapan rènjhâng salamet pandâ' takellem, mon dâ' iyâ engko' takellem kadhibi'. "Wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Orèng sè abângon masjid nèka ta' kèra tako' kecuali dâ' Ghustè. Bângon masjid nèka bânnya' musibah, Ka'. È Bhângkalan bâdâ sèttong kèyaè sampè' adhâbu, "Mon terro andi'â moso, soro bângon masjid." Bu, bângon masjid nèka, tèngghu kamma bâdâ pambângon masjid, pastè bânnya' tokar, panitia padâ panitiana, pangurus padâ pangurussa. Karo è dhâng-ghedhâng, padâ makè è Bhângkalan, nyangghu gratis sowarghâ bi' sampèyan ghi. Neng ghi' tokarè ghâllu biyasa, Ka'. Sèra sè sabbhâr, insyaallah pagghun berjuang ka masjid. Sampè' è Bhângkalan, mon terro andi'â moso, abângon masjid. Orèng nèka mon abângon masjid ta' andi' moso, Ka', yâ kèng insyaallah kopèngnga adâ' sakalè duwâ', yâ. Mungkin ghi' bâdâ'â kopèngnga cang sapa sè ta' ngoca'a jhâ' rèngan, ta' kèra mampu, Ka'. Sanèka masjid nèka. Ta' parcajâ, tèngghu pambângonan masjid è kamma bhâi, pastè rebut, hadirin. Biyasa nèka sunnatullah, bâlâmbâ lakar sanèka. Bânnè karo è kanto makè è Bhângkalan padâ. Ta' parcajâ? Coba renovasi parobbhu polè nèka. Wah, paanyaran polè. Abbhu, ta' padâ cang sè è lao', dâ' iyâ, cang sè è dâjâ, dâ' iyâ. Cang sè è bârâ', dâ' iyâ, atembung rembughân ta' marè, tokar ollè duwâ'. Biyasa nèka, biyasa. Anapa? Polana ka'dinto urusan ka akhèrat, hadirin, urusan sowarghâ. Dhâddhi, bânnè pas ka sowarghâ nèka pas jhâlânna pas ghântheng noronnaghi, ongghâ'aghi. "Falaqtahamal aqabah." Sampèyan ta' endâ'â ka lan-jhâlân sè norjhâk. Dhâddhi, ka sowarghâ nèka bânnè jhâlânna pas loros, hot mix, jhâlânna to-bâto ka sowarghâ nèka, hadirin. Artèna, entar ka sowarghâ ka'dinto kodhu malarat ghâllu. Kèng sèra sè sabbhâr, sèra sè pagghun noro' jhâlân ka'dinto, insyaallah bhâkal salamet, insyaallah bhâkal tekka hajhât, insyaallah bhâkal bhâjjhrâ, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon. Kenapa kok Nabi Muhammad membangun masjid pertama kali setelah sampai di Madinah? Karena masjid ka'dinto merupakan simbol keimanan, sè pertama. Sè nomer dua, apa-napa mè' masjid sè èbângon kaadâ'? Karena masjid ka'dinto bhâkal masèttong umat Islam tanpa adâ'-bidâ'âghi. Kalau ada di rumah, nanti ketahuan, ini sahabat Ansor, ini sahabat Muhajir, nèka tuan rumah, nèka tuan ngampong. Ya kan bhidhâ, kalau yang Muhajir kan ngampong. Mon sè Ansor kan sè nolongin. Mon è roma, bâdâ bhidhâna. Ansor ini yang berjasa, Muhajir nèka sè ngampong, bhidhâ. Kèng mon abângon masjid Kanjeng Nabi, pas kabbhi entar ka masjid, sèra sè ngampong? Ngampong kabbhi ka romana Pangèran. Sèra sè tuan rumah? Adâ' tuan rumana. Siapa yang naik ke masjid, sama di hadapan Allah. Tidak ada perbedaan orang yang punya jabatan dengan yang tidak punya jabatan. Siapa pun yang naik ke masjid, datang dari mana pun, harus menghadap kiblat. Bân sèra saos sè dâteng dâ'-adâ', ollè neng-enneng sop palèng awwal. Bân sèra saos sè dhâddhi imam, kodhu toro' bi' sè budiyân, meskipun sè ama'mum gubernur, sè dhâddhi imam nèka coma carèk otabâ apel. Ma'mumma gubernur, imamma carèk. Kapan imam aruku', gubernur pas ngoca', "Engko' kan gubernur, masa' noro' acarèk?" Iyâ la jhâ' noro', bhâtal bhâjângnga, Nur. Ngèdhing, Nur? Jelas? Yang menjadi imam apel, makmumnya bupati. Apel jâgâ polè tahiyat ka attas. Pas maca Fatihah, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bupati mèkkèr, "Masa' nyambhut nadhing apel jhâ' engko' bupati?" Eh, kodhu nyambit, Ti. Ngèdhing, Ti. Bupati. Napa maksudda? Di hadapan Allah kita sama. Tidak ada beda, hadirin. Sèra saos bâdâ è masjid, kodhu adhep bârâ'. Sampèyan dâteng dâri lao', adhep bârâ'. Dâteng dâri dâjâ, adhep bârâ'. Jelas? Dâteng dâri tèmor, adhep bârâ'. Apa jhâ' engko' dâteng dâri bârâ', apa adhep bârâ'? Dina adhep tèmor bhâi. Ya tassa bhâjângnga. Jelas? Sama, dâpa' ka masjid nèka padâ, hadirin. Adâ' bhidhâna ghulâ bân ajunan. Dan di masjid yang membedakan itu adalah niat. Orèng secara zahir ta' èpangghi, ju'-toju' è masjid, niat i'tikaf, ollè ghânjhârân sampèyan. Tèdung è masjid, niat i'tikaf, ollè ghânjhârân sampèyan. Makè la neng-enneng enga' sè dhep bârâ', kèng mon ta' aniyat, ya ta' ollè ghânjhârân i'tikaf karna atèna sampèyan ta' aniyat. Dhâddhi ghulâ bân ajunan bâdâ è masjid ka'dinto, hadirin. Secara status sosial kita disamakan, kaulâ bân ajunan padâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Allah adhâbu melalui lisan Rasulnya, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah tidak menilai potongan badan. Allah ta' nèngalè rasopan kalambhi kaulâ ajunan. Allah ta' nèngalè bhâdhân kaulâ ajunan, ghântheng, raddhin, jhubâ', potè, celleng, lempo, kèpa', bhunten, ta' ènilai. Sè ènilai atèna kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan padâ. Sè laèn napana? "Inna akramakum indallahi atqakum." Kenapa kok di hadapan Allah sama? Mon pas molja nèka gara-gara dhunnya, hadirin, dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè malarat. Jhâ' ghulâ bân sampèyan jhâ' kèng dâ' bâdâ mènta, adâ' sè mènta malarat, mènta soghi kabbhi, Ka'. Èngghi, kan? Tapè kan rezeki kan ta' dâ-padâ. Jhâ' rèng rezeki nèka paparèng dâri Allah. Kalau mulia di hadapan Allah itu adalah jabatan, dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè ta' dhâddhi rèya. Èngghi. Jhâ' sè dhisa kalèbun nèng sèttong, sakecamatan Pak Camat nèng sèttong, sakabupaten bupatina nèng sèttong, saprovinsi gubernurra nèng sèttong. Ta' kèra nèng empa' jabatanna nèka. Sè laèn è bâdâ emma rèya. Mangkana ta' ènilai jabatan ghulâ bân ajunan, tergantung atèna bâng-sèbâng, sèra sè lebbi èkasokanè Allah, sèra sè lebbi molja mongghu Allah, tergantung atè bân hubungan kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon sampèyan sè molja mon dhâddhi ustad, Kholil Yasin dâteng kabbhi manjheng, apa kèng molja, apa kèng ta' ngatèla' mon ju'-toju' ta' tao. Tapè bâ'eng kèya ghulâ nèka ustad sampè' ka akhèrat. Kan ta' èpangghi, Ka'. Kan karo ca'na empèyan sè ustad ghulâ. Bâ' ca'na Pangèran ustad. Nèka sè lo' ètemmo, Ka'. Jhâ' sè kèng ca'na sampèyan ustad, ca'na Pangèran ustad, tennang ghulâ. Ka malaèkat ghulâ, "Man rabbuka?" Èjhâ' rèng ghulâ ustad. Macang malaèkat, "Nyaratat, nyaratat, èko." Tapè kan bisa saja ca'na orèng ghulâ ustad, ca'na malaèkat bânnè ustad. Apa? Ta' karo status sosial ghulâ bân sampèyan nèka. Ustad, status sosial. Ka kobhurân, belum tentu dhâddhi ustad. Ta' osa ka kobhurân, umroh bâ ka Mekkah, atawaf è Ka'bah, èyèddhâ bi' rèng celleng sokona, Ka', maghi ustad. Ka Mekkah bâ èlang ustadda jiyâ. Bhindhârâna èlang ka Mekkah, kèyaèna èlang, ghân Mekkah bâ èlang. Apana polè ghellem kobhur. Mangkana maso' ghellem kobhur nèka padâ kabbhi. Ta' sè ustad, ta' sè bhindhârâ padâ, Ka'. Oh, kèyaè kana'. Ajiyâ ghibâi Avanza ka dâlem. Padâ, ta' ollè bâ-ghibâi dhunnya maghi kèyaè. Labuna padâ, lapès tello'. Olona, olo dâjâ. Eh, kèyaè jhâ' olo dâjâ kana', pasèla dhebbârâ. Enten ta' ollè padâ kabbhi. Padâ, hadirin. Coma sè bâdâ bhidhâ nèka lobângnga, bâdâ lobâng landhâ', bâdâ lobâng biyasa. Mon lobâng landhâ' èpanyelkèt bun bârâ'eng, padhebbârâ', pamèrèng bârâ'. Sèra bhâi, dhebbârâ'. Sè matè malèng, dhebbârâ'. Sè matè kèyaè, padâ dhebbârâ'. Kaènna, padâ. Allah, ta' langkong arè polana rèng soghi, bherri' batik jhâ' bherri'. Jhâ'. Ta' bisa, pagghun kodhu labun potè sè palèng utama, hadirin. Dâ' bhidhâna. Jelas? Èngghi padâ. Adâ' dâ' bhidhâna ghulâ bân sampèyan, Ka'. Malah ghulâ mon mangghi hadis, justru Allah cè' sennengnga ka kalompo' sampèyan nèka rèng-orèng tanè nè. "Innallaha yuhibbu ay yanzura ila abdihil mu'min ta'ban li talabil halal." Allah nèka cè' sennengnga nèngalè orèng tanè, nèngalè sampèyan sè alako sara, berangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tanangnga sampèyan kasar, tengngana dâgâ bungko', kolè'eng dâgâ celleng, ghârighi'eng dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhârin sara alako lo' ètemmo thèk-enthèk sè kemma. Lo' pas jâ-rajâ kabbhi dâ' iyâ. Jhâ' lèma' pol-empol kabbhi. Sakèng dhâri sarana alako, ghurrâ kabbhi, rajâ kabbhi. Allah cè' sennengnga nèngalè ajunan kadhi ka'dinto. "Innallaha yuhibbu ay yanzura ila abdihil mu'min ta'ban li talabil halal." Allah cè' sennengnga nèngalè ajunan sè alako sara, sè ajemmor tè-patèyan, sè dâgâ bungko'. Sementara sè dhâddhi penceramah nèka, hadirin, ayatta sè bâdâ, "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Bu, rajâ bhendhuna Allah, orèng sè pèlak ngoca' tapè ta' pèlak ngalako. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ghu ta' tabâlik. Macem ghulâ ghu macem sampèyan sè ka sowarghâ, ghulâ macem ka naraka'a. Amin, Allahumma. Sapa amin? Cem pentong bân aku arè bi' ko'. Binèn sapa ro, Ka'? Allah, nyarè salamet dhibi' kakè, yâ, Bu. Panampèyan ka sowarghâ, ghulâ ka naraka. Amin, èko. Arè mè' ta' èobbhâr tèmor toron dhi sepèda ghellâ' engko' dinna'. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Dhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Kèng ghulâ marèngès, Ka'. Nèngalè hadis nèka ternyata, ya Allah, secara manossa ca'na orèng sè molja secara marèya. Padahal nèko hadis sè cè' moljana sampèyan nèka, lho. Alako sara. Sementara sè amaceramah nga' nèka, hadirin, mon karo pèlak akandhâ, ya pastè karo pèlak akandhâ. Cè' rèngan ghulâ saarè samalem bâbârâmpa kalè akandhâ. Ghi' buru ba'da dhuhur, èghâppora. Èghâppora ghulâ, marè asar, ngallè ka Kalianget, pas ka kanto. Sakejjhâ' ghulâ tello kalè ghulâ akandhâ. Èro akandhâ tho. È cè' la karè onjhângan dhâ-kandhâ. Coba ghulâ ghu onjhângan binè lè sakalè. Mana udah janda nganggur, nah. Kèng mandhâr padâ'â salamet kabbhi, tèngghi, Ka'. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Amin. Makanya masjid pertama kali dibangun. Kenapa? Yang pertama, simbol. Duh, kurang 5 menit. Bârâmpa, èpacerama bârâmpa jam ghulâ? Bârâmpa? 3 jam. Makè mènta 5 jam, Bu, kor ejjhâmma ghulâ sè majhâlân, ta' pa-apa, mayu. Kèng mon pas 5 jam ejjhâna sè adhârât rèya, sapora jhâ' ngonjhâng ceramah, ngonjhâng diesel bhâi. Makè sampè' sobbhu ta' kèra matè kor bâdâ solar rajâ. La kèdingngaghi rèng-bhâreng. Nyangghu ta' ngabuk, iyâ sè è bâbâ, terros, terros. Sè è attas nyangghu ta' lemmes la nèrèya. Bâbânnè maksoddhâ ghulâ nèka kan la lesso sè è attas rè, Bu. Wahahaha, kakè jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè partama, sè èbângon sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ponapa? Sè èbângon ka'dinto masjid sè partama, hadirin. Aponapa mè' masjid? Karna masjid nèka simbol tandhâ hubungan kalabân Allah. Sè nomer duwâ', kalabân bâdâna masjid, padâ ghulâ bân ajunan. Adâ' bhidhâna, hadirin, sè soghi bân sè malarat, padâ dâpa' ka masjid, adâ' bhidhâna, Ka'. Adâ' bhidhâna ghulâ bân ajunan. Sè andi' pangkat bân sè ta' andi' pangkat, padâ. Bhâjângnga padâ adhubbu ka bârâ', sèra sè dâ'-adâ' kodhu ètoro' bi' sè budiyân. Sèra sè dâteng dâ'-adâ' ollè neng saf palèng partama. Bânnè polana pas sè soghi kodhu neng dâ'-adâ', enten, sèra sè dâteng neng dâ'-adâ' kadhibi', sèra saos ollè, hadirin. Makè la jabatna tèngghi kèng mon dâteng dhi-budhi kodhu neng è bun tèmor, jâ. Ta' ollè neng ka bun bârâ'. Aponapa? È adâ'na Allah kaulâ bân ajunan tadâ' bhidhâna, hadirin. Sè andi' jabatan, status sosial, nèka coma è dhunnya. Mon kaulâ bân ajunan è masjid saos kadhi ka'dinto, maka è akhèrat ta' èpangghi sèra sè salamet. Kèng mandhâr padâ'â salamet kabbhi, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin, Allahumma. Pon, mandhâr masjid nèka kaulâ bân ajunan sè bâdâ sampè' mangkèn mandhâr èparammèya kalabân ibâdâ. Amin. Alhamdulillah, mangkèn masyarakat dhâng-ghedhâng nèka termasuk abângon masjid kèya. Karena pembangunan masjid nèka kan duwâ', bâdâ al-imaru hissan, bâdâ imaru ma'nan. Pembangunan gedung itu hissan. Kalau ma'nan ghi' malem mangkèn nèka masjid paèghunaghi ibâdâ, abâdâ'aghi pangajiyân. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan berjema'ana. Yâ, makè ta' eppol padâ bân nèka mè' pola bisa sapartello' lè kagu'-lagghu'. Tèngghi, Ka'. Karna mon è Bhângkalan, ya Allah, ghulâ sakalèyan toman dâteng dhi pangajiyân bâkto dhuhur, lèbât è sèttong masjid, lèbât è masjid, è dâjâna masjid nèka polana masjiddhâ adzan, ghulâ ngajhâk supir, "Mayu' bhâjâng ghâllu." Maso' kendaraan ka adâ'na masjid, ghulâ ka jeddhing audhu. Marè audhu ghulâ maso' ka dâlem masjid, sè adzan èlang, Ka'. Adâ' orèng sakalè, ghulâ karè wâ'-duwâ'ân bân supir ghulâ nèka. Lha, ca'na ghulâ adzan jiyâ kan ngolok orèng abhâjâng. Masa' orèng èolok èsarontar pan jhân tarè sè ngolok buru? Dhâddhi ka masjid kèng tar adzan bâriyâ ta' abhâjâng sè adzan. Ya Allah, ca'na ghulâ sakèng tandhâna kiyamat nèka. Kanjeng Nabi adhâbu, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat itu tidak akan terjadi sampai manusia yatabahan nas fil masajid. Jâ'-rajâ'ân, teng-ghântengan, bur-lèburân ghâbây masjid. Kèng sè abhâjâng tadâ'. Dhuhur katello', Asar kaempa', Maghrib 15, Isya 10, Sobbhu kasorang. Sala towa lèka. Kèng tèdungnga la ta' ngèddhâng ronyo kabbhi, ro. Ka masjid. Adzan, adzan, marè adzan dhikèran, marè dhikèran pas akomat. Alè-tolèyan dâ' orèng sakalè la pas abhâjâng. Èkadhibi'i, adzan dhibi', komat dhibi', ngèmamè dhibi', sè ma'mum jâng-bhâjânganna. Marè abhâjâng marobbhu ngèddhâng, Pa'. Ngèdhing kol 9, kol 9 ngèdhing pas ka bun bârâ'na masjid ngala' mik polè, ghu ta' pas adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kol 9 adzan. Abu, rèng dhâng-ghedhâng pas berka' ka masjid kabbhi, entar ghighir. Sapa adzan, jâ? Ta' bârâs. Kol 9 adzan ka mik. Kalowar, Mbah. Bâdâ apa, Cong? Ghilâ kakè jâ, Mbah. Tèngghu orèng dâgghâ rammè sè entar ka masjid ghârâ-ghârâ kakè jâ adzan pokol 9. Mon ta' bârâs jâ' ka mik, ma'lè ta' èentarè orèng bânnya'. Sè ghilâ jâ engko' apa kakè, Cong? Kakè jâ ghilâ, ghâllu, ko' adzan sobbhu ghellâ' adâ' entar, Cong. Mon èadzanè kol 9 ma' entar kabbhi. Sè ghilâ jâ engko' apa kakè? Pora Allah. Pora Allah. Nèka bocoran nèka. Mon ghu'-lagghu' èadzanè maghrib bân isya è kanto nèka ta' lem entar, coba adzanè pokol 10. Insyaallah makè ghulâ nyandhâ' kèya dâna. Lo' pa-apa bâri' sè towa soro adzan, mon ta' entar kabbhi, yâ. Pora Allah. Enjâ' kakè, Pak. Emang gua pikirin. Kok. Mangkana NU nèka pas èbâdâ'aghi sholawat nida. Napa sholawat nida nèka? Ma'lè bisa yap-siyap ka masjid, Ka'. Ya imamal mujahidin. Orèng sè alako ro yap-siyap, sè è pasar, molè ghâllu, Kè'. Apa? Adzan sakejjhâ' aghi'. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Orèng bisa entar. Ya karimal akhlaq. Jâgâi sè lakè'. Ka', sobbhu, sobbhu. Apa, Lè'? Ngèmbu. Sobbhu. Ya Rasulullah. Ta' lem jâgâ sè lakè' bâk pakasaran, Bu. Pas ghurdhut sarongnga, jâgâ, jâgâ. Jâgâ, jâgâ. Insyaallah, jâgâ. Lah, orèngnga maksoddhâ. Dâ' ta' parcajâ. Oh, diyaghi lagghu', Bu. Bânnè asolat, asilat marèna. Sè kemma sè Holil nyamana, yâ? Oh, Holil kèya nyamana, yâ. Akilil. Ara mè' sèngko' tang nyaman kakè nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah, kaulâ bân ajunan bisa arammèyaghi masjid, hadirin, dengan ibadah-ibadah, salah satunya bil maulid, kadhi mangkèn mandhâr ètarèma'a kabbhi. Amin. Molodda ajunan mandhâr ètarèma'a kabbhi. Amin. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan ta' apèsa'a bân masjid sampè' ka akhèrat. Amin. Mandhâr ta' apèsa'a bân Ghustè Kanjeng Nabi sampè' ka akhèrat. Amin. Mangkana bâdâ acara ka masjid, ka Isra'an, torè sombhângan polè bâdâ Isra'. Masalah urusan rajâ kènè' ta' kodhu rajâ nga' nèka, nèka kan bânnya' biaya kana rajâ. Ta' napa tèghâl. Pala ompamana tempona nyombhângnga ta' andi' obâng, la pas, "Ayo, malem Salasa Isra'an, ngèbâ nasè' sabungkosan." Ngèbâ nasè' sabungkos. Sè hadir 30 orèng ta' napa. Sè molang, ustad sekitar ta' napa pamolang. Ta' kodhu madâteng dâri jhâu. Ta' napa, sè penting bâdâ kegiatan ma'lè masjid nèka odi'. 30 orèng ngèbâ nasè' tong-ngèdângan. Dâpa' ka tempat nasè'na papolong, marè ngajhi, ngala' tong-ngèdângan. Dhâddhi mangketta ngèbâ ko' ajâm, teppa' ka ko' ghârrâng, bânnè buka. Lo' apa sanèka, ènggi lo' napa, Ka'? Lo' napa? Ma'lè bâdâ dungèngnga dâ', ka ma'lè odi' masjid. Ta' parlo pas bâdâ terop rajâ, nèka biaya rajâ. Bâdâ pentas nèka biaya rajâ. Ta' osa biaya, torè. Ustad kasorang nèka la sombhângan mellèyaghi roko' dâi la. Ta' napa ma'lè ngobus. Nèka pamau'idhâ dhâggi' sè mèrengngaghi sè tatangghâ'ân biyasa berjemaah kassa ma'lè. Dhâddhi, tamaso' ama'morraghi masjid, ma'lè kaulâ bân ajunan, tamaso' orèng sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Nomer dua, sè èbângon Kanjeng Nabi è Madinah, èngghi ka'dinto pasar, hadirin. Dhâddhi, masjid èbângon partama, pas Kanjeng Nabi abângon pasar. Napa maksoddhâ? Mukmin ma'lè mandiri, perekonomian ma'lè ajhâlân. Karna palèng penting, salastarèna ibâdâ ka'dinto èngghi dhunnya, Ka'. Ibâdâ kaadâ' pas dhunnya. Apa-napa? Dhunnya nèka saratta ibâdâ. Kèng jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sarat ibâdâna dâgâ ghemmet. Kaulâ bân ajunan ka'dinto parlo pèssè, hadirin. Sowarghâ nèka parlo pèssè kaulâ bân ajunan. Orèng adhâbu pèssè ta' èghibâ matè. Cang sapa ta' èghibâ matè? Èghibâ matè kèng ta' èghâbâreng mayyiddhâ. Bâdâ pas, "Parajâ'ân kobhurrâ, Kè', sapèdana tako' ta' abuwâ." Enjâ'. Dhunnya èghibâ matè nèka sampèyan mangkèn bâdâ acara nyombhâng. Nèka dhunnyana èghibâ matè nyamana. Bâh, pèssè nèka penting, Ka'. Makè masjid nèka mon tadâ' pèssèna. Lo' bisa. Mangkana ca'èpon rèng Bhângkalan, "Idza kanal modal, wujidal model." Mon bâdâ modal la, makè model la ghântheng. Kèng mon tadâ' modal la, ya ta' kèra model. Èngghi. Binèn sampèyan terro raddhinna. Ya, MS Glow. Mon dâ' iyâ, potè mowana, dinang jelleng pagghun. Modal, Ka'. Abu sampèyan, mon modalè 3 juta, haram raddhin binèna sampèyan. Papotè, pacelleng. Oh, iyâ. Lagi. Bulu kèjhâ' pasangan, kok. Sè pana kèddhep enga' limusin. Lebur. Lipstik pamèra. Kaulâ ghellâ' ghi' lagghu ngatèla' rèng binè' aplipstik. Èngghi. Lipènna tebbel. Ngara ta' la èman-paèman dhi compo'. Ta' onèng dâpa' kadâ' ghulâ mè' paghighina mèra kèya ngara ngallè. Adhu, ghulâ sè apidato macemma ghellâ', tako' èkennèng bâlât ca'na ghulâ. Iyâ mè' pas tèghâi pacè' tebbel la paghighina mèra kèya ngara èghibâ ghellâ' ro ngara pas ngallè ka ghighina. Iyâ, dhinang mèra-mèra, apa mèra kèya ghighina, ghulâ pana pidato aghellâ' mèra, jhâna ghellâ' ghulâ aghellâ' polè, padahal sè ghellâ' ghulâ iyâ jiyâ sè aghellâ' jiyâ. Ghulâ pidato nèka aghellâ', ghulâ aghellâ', jhâna ghellâ' nèka, padahal sè ghellâ' ghulâ sè aghellâ' jiyâ. Polana ghighina noro' mèra sakalè. Pon. Wis, mulai, mayu. Sajjhâm. Ongghuwân, Lè'. Ayo. Ayo, 0823. Dhâddhi bân ko' mayu kana. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sapora sampèyan ghâjâ', Kè. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon èngghi. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan apolonga sampè' ka akhèrat. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Bi' Allah èpabhunga èpaghellâ'ân malem mangkèn, mandhâr pagghun apolong aghellâ'ân sampè' ka akhèrat. Amin. Mandhâr sampè' ka sowarghâ pagghun kaulâ apolong dâlem kabâdâ'ân bhâjrâ. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yawma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, wa askinna bi jawarihi fi darin na'im, ya Allah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah fid dunya wal akhirah, wa min ahlis syafa'ah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala.